Eins A. Yang 1A eh, Das Konser. Mhm. Dan Hmm. Zwei Der Sänger. Der Sänger, karena yang lainnya nama Gebäude atau bangunan. Nomor 3. Das Spiel. Der Spiel. Gut. Yang yang keempat Das Bild. Oke. Yang kelima di Oper. Dioper. Oke. Sekarang bagian B. Yang B saya belum, Bro, yang B. Oke ya. Sorry, saya oke ya, biar nggak mati di tengah jalan. Oke. Nomor 1. Erik Range arbeitet heute eh Alsikron apa kemarin? Kalau kamu lihat di Kursbuch, bisa lihat tuh di Kursbuch ada ininya. Apa? Kalau di Kursbuch Hmm. kemarin Erik. Bentar, Prof, lagi buka ya. Hmm, eh, Gronk. Mhm. Dan Hmm, Herirangan bekan als Gronk in Beroem. Synchron. oke, ini kita lihat dulu aja ya. Soalnya ini what is this? Tentang bacaan lah bisa kita lakukan nanti ya. Oke, selanjutnya 2A sudah. Hmm, 2A Das Amphitheater in Trier is fast 2000 Jahre alt. Fast Hmm, oke. Dan in der Arena finden heute keine Antaman. Veranstaltungen mehr statt. Hmm, was? Hmm, pas, good. Dan Auf dem Fernzentrum kann man essen und trinken. Hmm, was? pas. Richtig. Ada RT restoran ya. Oke. Ja. Dan Mehr als 1 Million Menschen sind jedes Jahr auf dem Fernzentrum. Hmm, richtig. now nomor pun. Im Karl-Marx-Hof gibt es nur Wohnungen. Richtig. Mhm. Der Karl-Marx-Hof ist über 1 Kilometer lang. Mm, Was? Uber einen Kilometer. Lebih dari 1 kilo, iya dong. Oh 1.000 iya ya, Ristik. meter ya, gitu ya. Oke. Oke. Oke.
Sekarang saya ke Kursbu dulu ya. Di Kursbu kita punya materi apa? Kemarin kita udah bahas sedikit banyak tentang apa namanya? Festival. Lalu bagaimana kita menggunakan indefinite pronomen dan lain sebagainya ya. Nah, sekarang kita akan masuk ke dalam satu materi baru yaitu relatif setze ya, baik dalam kasus nominatif dan juga akusatif. Tapi sebelumnya saya minta kamu baca dulu dong 7A. Boleh dibaca dulu yang bagian A, Bitte dan Brand. Radiosprecher Verschleef Nachrichten. Die ganze Nacht hat der bekannte Radiosprecher Peter Veit am Bett von seiner zweijährigen kranken Tochter verbracht. Zijn moeder is am nächsten Morgen zur Arbeit gekommen und hat dann im Studio auf seinen Einsatz gewartet. Und die Hörer haben wie immer auf die Nachrichten gewartet. Aber plötzlich war im Radio 2 Minuten lang Stille. Der, Nachricht, der Nachrichtensprecher ist eingeschlafen und hat die Nachrichten verpasst. Oke, ini ceritanya tentang pembawa radio yang tertidur ya saat membacakan berita. Dan B, Bis Snapsen auf dem Flohmarkt. Der Sammler Karl T. aus Rügen hat vor einigen Wochen auf einem Flohmarkt in Wien mehrere Bilder gekauft. Besonders gut hat ihm ein kleines Bild von einem See gefallen. Für nur 8 € hat er es bekommen. Er hat das Bild einer befreundeten Kunstexpertin gezeigt. Die Expertin hat bestätigt, dass das Bild sehr alt und wertvoll ist. Es hat einen Wert von über 8.000 Euro. mhm. Good. Was Inhalt dan teks apa sih artinya dari cerita di teksnya ini? Hmm, eh, ini dia cerita tentang eh, berjualan di Vlogmart, terus dia menjual lukisan danau atau sungai gitu, harganya 8 euro. Terus eh Dia menjual atau membeli? eh hmm, membeli, bro. Membeli ya. Oke, taunya dari mana di sini ya? What bla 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 gekauft, bukan verkauf. Kecuali verkauf baru menjual gitu ya. Lalu dia ngedapat sebuah gambar yang merupakan karya dari seorang seniman yang sudah tua dan ternyata berharga lebih dari 8.000 euro. Sekarang bagian C. Sangren ohne Stimme. Bei einem Konzert in Graz mussten die Fans von der Bahn Gedankensprung flexibel sein. Das Konzert hat ganz normal angefangen, aber plötzlich hatte die Sängerin keine Stimme mehr. Zum Glück waren die Fans gut gelaunt und haben Leader. die Lieder sofort selbst laut gesungen. Das Konzert hat dann nur äh, 50 Minuten gedauert, Hmm. aber die Stimmung war super. Die Band hat sich bei den Fans mit einem Getränk für jeden bedankt. Oke, what is das Inhalt des Text? Hmm,
lagi membicarakan eh, hmm, keadaan konser ya, Bro. Mhm. Eh, di sini sih katanya penyanyinya hmm, Nyanyi apa? Stima Stima. Tiba-tiba dia kayak nestimung, tidak lagi semangat untuk melanjutkan Oh, atau tidak ada untuk suaranya. melanjutkan konser. Nah, lalu, Hmm, lalu fansnya eh tapi fansnya masih mau nyanyi ya, Bro. good. Terus pokoknya konsernya 50 menit Hmm, itu sih, Bro. oke, good ya. Sekarang kita ke bagian C. Coba, Waspas Cusaman. Apa sih yang cocok bersama dari nomor 1 sampai nomor 4? Kita pasangkan A sampai D. Silahkan, Brand. Peter Fight is ein Radiosprecher. Hmm, B. Das ist? Therefore, den Nachrichten eingeschlafen ist. Oke. Dan? Carty hat ein Bild gekauft. Äh, D. Das ihm gut gefallen hat. Mhm. Auf der Bühne war eine Sängerin. Äh, A. Die keine Stimme mehr hatte. Mhm. Es waren die fast alle Lieder gesungen haben. Oke. Kalau kamu lihat tadi seperti yang kamu contohkan, misalnya adalah Peter Fight is ein Radiosprecher. Der von Nachrichten geschlafen ist, ya, atau Kurt hat ein Bild gekauft, das ihm gut gefallen. Auf der Bühne war eine Sängerin, die keine Stimme nicht mehr hatte und es waren die Fans, die fast alle Lieder gesungen haben. Apa sih nih, Fra, yang akan kita pelajarin? Relatif Sätze. Tapi yang di bagian ini di bagian nominatif. Maksudnya bagian nominatif itu apa? Jadi sebenarnya kita akan menjelaskan si subjek ini dalam kalimat pertama dengan penjelasan dalam anak kalimat. Kalau dalam bahasa Inggris, contohnya adalah she is Anna, the one who speak Arabic misalnya, atau it is Lea, contohnya the one who can cook the soup gitu. Nah, sama seperti itu. Hanya karena di dalam bahasa Jerman ini kita punya artikel seperti yang kamu ketahui, ada maskulin, feminim, dan netral. Begitu juga untuk plural. Maka kita akan menunjuk subjek ini sesuai dengan si artikel atau sesuai dengan gendernya. Zum Beispiel, contohnya tadi ya. Peter is ein Redesprecher. Kalimat pertama. Kalimat keduanya. Peter is von den Nachrichten eingeschlafen. Kalau kita gabungkan ini dalam kalimat, ini sebenarnya kalimat beranak aja, gitu ya. Ini kalimat pertamanya, kalimat keduanya adalah Peter, wait is ein Redesprecher, koma, der ini mengacu kepada siapa? Si Peter. Der von den Nachrichten eingeschlafen ist. Lagi-lagi kalau anak kalimat kata kerjanya ditaruh di belakang. Contoh lagi, Karl hat ein Bild gekauft. Karte sudah membeli sebuah eh,
gambar, koma, das. Kenapa das? Karena kita ingin menjelaskan si ein Bild. Das ihm gut gefallen hat. Oke. Langsung selanjutnya. Auf der Bühne, di panggung itu, war eine Sängerin. Ada seorang singer. Koma, die keine Stimme mehr hatte. Yang udah nggak punya suara contohnya ya. Di sini hatte-nya di belakang. Terakhir, es waren die Fans itu adalah fans, koma, die fast alle Lieder gesungen haben. Jadi, ketika kita berbicara tentang relatif sese, kita garis bawahi yang mana dari kalimat pertama ini yang akan kita jelaskan. Apakah di posisi subjek atau di posisi manapun, kita jelaskan itu di karena kalimat selanjutnya. Dengan catatan, anak kalimat selanjutnya ini adalah dalam bentuk nominatif. Contoh di sini, Peter Veit is ein Radiosprecher. Peter Veit adalah seorang pembawa beradio. Pembawa radio yang apa nih? Pembawa radio yang tertidur. Der eingeschlafen is. Gitu. Oke? Jadi, kamu menggunakan artikelnya der, das, die, atau dalam plural di, karena apa? Bergantung dari anak kalimat kedua ini yang menjelaskan si eh, subjek atau objek yang di kalimat pertama ini yang ingin dijelaskan, tapi di kalimat kedua ini dalam posisinya sebagai subjek. Gitu. Paham maksud saya, Brand? Ya, Fra. Contoh misalnya, nomor satu ya. Peter Veit had eine Tochter. Terus kalimat kedua adalah die Tochter konnte nicht schlafen. Apa yang berelasi dari kalimat pertama dan kalimat kedua ini? Tochter. Oke, kita bikin relasi ya. Berarti Peter Veit had eine Tochter, koma, karena Tochter itu feminin berarti di dong. Die nicht schlafen konnte. Kontenya ditaruh di belakang. Begitu juga nomor 2. Karte is ein Sammler. Terus der Sammler hat das Bild sie bla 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 gekauft. Nah, apa yang berelasi dari kalimat pertama dan kalimat kedua ini? Sammler. Oke. Nah, karena yang bagian nominatifnya ini adalah di sini, ini juga nominatif sih, nggak apa-apa ya. Karte is ein Sammler, koma, der das Bild sie am Abend gekauft hat. Hatnya pindah ke belakang. Begitu juga nomor 3, 4, 5. Dapat maksud saya? Dapat, Fra. Oke, 3, 4, 5. Coba lanjutkan dikerjakan. Kurs Bu, bagian D. Plus, saya minta kamu kerjakan juga dari Ubungsbu. Ubungsbu dikerjakan di bagian... Ah, ini PR bukan sih? Harusnya ya PR ya? Yang itu kemarin udah dibahas, Oh, Fra. udah ya. Lupa, lupa ya. Plus, saya mau kamu kerjakan di bagian... 7 B, C, D. 7 B, C, D, D. Oke, itu dulu ya. 7 B, C, D sama nomor tadi 3, 4, 5 yang D. Saya kasih waktu lebih panjang deh, 15 menit ya. Oke, saya tinggal sebentar. Oke, Bren? Oke, Fra.
Oke, Bren, sudah? Ya, Frog. Oke, coba kita bahas ya. Pertama dari kursbu dulu, bitte dan nomor drive. Jetzt hat ein wertvolles Bild, das nicht teuer war. Good. Gestern war ich bei einem Konzert, das mir super gefallen hat. Mhm. Die Band freut sich über die Zuschauer, Mhm. die nach jedem Lied klatschen. Good. Oke, sekarang hubung bu. Guten Morgen, bist du schon wach? Ja, so gestern habe ich eine neue Serie angeschaut, die seit einem Monat lauf, läuft. Mhm. Kennst du Runaway? Good. Ist, ist das die Serie, die schon, die schon einen Preis bekommen hat? Mhm. Genau, sie ist total lustig. Danach habe ich noch mit Luan geschattet. Mhm. Luan, ist das dein Freund, äh, der in England lebt? Ja, in London. Ich habe gestern Sandra und Eva getroffen, die gerade zu Besuch sind. Mhm. Sandra und Eva, Sandra und Eva, warum hast du mir nicht gesagt? Weil du die Freundin bist, die sich gleich freut. Schau mal aus dem Fenster, wir haben Frühstück mitgebracht. Oke, sekarang bagian C. Kennst du Erik, der seit 2 Jahren in Berlin studieren? Good. Kennst du Erik, der seit 2 Jahren in Berlin studiert? Pakainya Oh ja, studiert. belakangnya T ya. Oke, nomor 2. Lisa ist das Mädchen, das oft ins Kino geht. Good. Und dann Frau Diazi ist meine Nachbarin, die an einer Sprachenschule arbeitet. arbeitet. Oke, next. Ich sehe jeden Morgen einen Mann, der Musik beim Joggen laut Oke, äh, hört. good ya. Sekarang bagian D. Coba. Die Und hier siehst du Tobias, der Fahrrad fährt. Und hier siehst du Tobias, der das Fahrrad Oh fährt. iya, der Oke. das Fahrrad fährt. Nomor 3. Kennst du den Mann, äh, der jetzt kocht? Mhm. Das ist Markus. Good. Nomor 4. Das hier sind meine Nachbarn, die Grillparty machen. Mach, Oke. Di party. machen. Hen. Mainin Nahban berarti dia eh tetangganya banyak ya. Gitu. Oke, nomor 5. Bei uns sind oft Kinder, die Fußball spielen. Oke, sehr good ya. Oke, nah sekarang kita akan bahas kemana? Ke relatif sats ya. Kalau tadi kita udah bahas tentang relatif sats dalam bentuk nominatif, sekarang kita akan bahas di dalam relatif sats dalam bentuk akusatif ya. Boleh dibaca dulu Bre nomor 1. Yang mana, Bro? Nomor 8A. Oh, oke. Ein Mann sammelt alte Teller. Er kauft die Teller auf Oke, Flohmarkten. Paul Carter. Kita garis bawahi ya.
kata kerja di kalimat kedua serta apa yang berelasi antara kalimat pertama dan kedua. Yang berelasi adalah teller. Oke. Lalu kata kerja kalimat kedua adalah calf. Maka kita lihat lagi nomor dua. Silakan baca lagi, Brand. Ein Schauspieler wartet auf seinen Einsatz. Er darf den Einsatz nicht verpassen. Oke. Apa yang berelasi? Mm, Einsatz, Anda, Einsatz, genau. Lalu apa yang menjadi kata kerja kedua? darf. The person ya. Oke, nomor 3. Was ist das? Mm, Das Konzert Mhm. eh, yang jadi kata kerjanya Musta Besucher. Oke. Yang keempat, Empat. Diban. genau. Kata kerja yang kedua adalah Kena. kena, genau. Yang kelima, Hmm, Yang kelima Zaitung. nah itu kata kerja yang kedua adalah Leze. lese. Oke, kalau tadi kita menggunakan relatif setse dengan bentuk nominatif, sekarang kita pakai relatif setse dalam bentuk akusatif. Bagaimana caranya, Frau? Sama seperti tadi ya. Kita lihat dulu di kalimat pertama dan kalimat kedua apa yang menjadi eh, kata yang berelasi dan itu yang akan menjadi artikelnya. Kalimat pertama, Ein Mann sammelt alte Teller. Seorang pria mengumpulkan piring-piring lama. Lalu yang kedua, er kauft die Teller auf Flohmarkt. Dia membeli piring tersebut dari Flohmarkt. Oke, kita bikin dulu kalimat pertama ya. Kita kan bikin kalimat majemuk lah istilahnya dalam bahasa Jerman. Ein Mann sammelt alte Teller, koma, kenapa Karena di kalimat kedua ini bendanya adalah teller feminim tapi dalam bentuk akusatif. Feminim dalam akusatif gampang ya, tetap kan? Die er auf do mark kauf. Ya, jadi bedanya apa dengan yang pertama? Kalau yang kalimat pertama ini, kalimat keduanya adalah yang berelasinya sebagai subjek. Tapi yang di sini kalimat keduanya adalah yang berelasi sebagai objek akusatif. Gitu. Oke? Lanjut lagi yang kedua. Contoh ya. Ein Schauspieler wartet auf seinen Einsatz. Er darf den Einsatz nicht verpassen. Berarti kita ngomong apa nih? Kalimat pertamanya adalah ein Schauspieler wartet auf seinen Einsatz, Koma. Nah, er darf den Einsatz nicht verpassen. Oh, den Einsatz berarti dia maskulin akusatif nih. Den er. Kenapa pakai er? Karena subjeknya kita taruh lagi ya. Nih verpassen darf. Oke? Get? Das? Dapat? Ya, Frau. Oke. Karena di dalam relatif dalam bentuk akusatif ini kita lihat ya, sama bentuknya kita pakainya ada den, das, di dan di plural. Tapi relatif stats ini selalu berdiri
langsung di belakang dari kata slusnya atau kata apa namanya kata kuncinya gitu ya. Sebenarnya bisa juga di tengahnya gitu. Contoh, Das ist das Bild. Das ich gekauft habe. Itu adalah gambar yang saya telah beli. Ya, kenapa nih das? Karena das Bild kan netral. Ich habe das Bild gekauft, das hier hängt. Boleh juga sih, gitu. Atau kita taruh di tengah-tengah. Das Bild, koma, ini kalimat, jadi kalimat pertamanya dipecah ya. Das Bild, koma, das Sommer heißt, uh, kaufe ich. Ini dia kan dari kata, dari kalimat, dari kalimat das Bild kaufe ich sama das Sommer, das heißt Sommer, gitu ya. Oke, sip. Oke. Sekarang coba kerjakan nomor 3, Brand. Ich habe teure Karten für ein Konzert gekauft. Hmm. Hm, äh, dass ich unbedingt äh, dass ich unbedingt Das I unbedingt hm, besuchen mau oh ter yang dari atas ya, Bro ya? iya. Oh iya, oke Oke. oke, Bro. Nomor 4. Eh, di ban eh, di ban di Ich schon sehr lange kenne Di spielt ban auf di die Band, die ich ich schon lange schon sehr lange kenne, koma. spielt auf der Seebühne. Oke, good. Next nomor 5. In der in der Zeitung, äh, die ich jeden Morgen lese, stehen oft Meldungen über bekannte Personen. Oke. In der Zeitung State of Meldungen über bekannte Oke. In der Zeitung, die ich jeden Morgen lese, State of Meldungen über bekannte Personen. Oke, sekarang kita akan bacakan, coba kita latihan ya. Dari Ubungsbu, silakan dikerjakan. Selanjutnya adalah di bagian 8A. Tadi kita udah ngerjakan relatif pronomen dalam bentuk nominatif, sekarang dalam bentuk akusatif. 8, ini gampang. Mana yang pas? Oke, pasangkan. Bagian B kamu pilih nominatif atau akusatif. Oke. Lalu bagian C kamu juga bikin relatif pronomennya. Oke. Dan bagian E nanti kita bahas bareng aja. Oke. 8A, B, D. Silahkan kerjakan dulu. Saya kasih waktu 7 menit ya.
Oke, Brand Adrian, sudahkah? Silakan. Ada yang sudah? Belum? Ya, Bro. Sudah? Ya udah. Oke, coba kita jawab ya. Oke, silakan dimulai dari nomor satu udah dijawab ini. Kesten var imit Lena auf dem Flohmarkt. Den ich schon lange toll findet. Ini Den mengacu kepada apa? Kepada Flohmarktnya. Nomor dua, brand. Da habe ich ein Bild gefunden, äh, das ich unbedingt haben wollte. Good. Das ke sini mengacu kepada apa? Kepada ein Bild. Adrian bisa bantu nomor tiga? Adrian? Belum, belum full. Oke, brand dulu deh. Yuk, nomor tiga, brand. Und das hier ist der Stuhl, den ich auf dem Flohmarkt gekauft habe. Nah, lalu selanjutnya. Wo sind die Gläser, die Lena gestern gekauft hat? Nomor lima. Ich treffe gleich den Mann, den ich gestern kennengelernt habe. Oke, genau. Sekarang bagian B yuk. Brand lagi. Meine Lieblingsband kommt endlich wieder nach Leipzig. Ich habe schon lange auf das Konzert gewartet. Äh, das letztes Jahr leider ausgefallen ist. Mhm. Dari kata das ya. And then. Zum Konzert gehe ich mit einem Freund, den ich schon sehr lange kenne. Nomor drei. Er ist ein Mensch, der immer lustig ist. Der immer lustig. Oh Kan? iya. Ini yang nyepok. Kata aja mana der. To be. Kalau to be pasti nominatif. Oke? Nomor Oke. Wir waren schon zusammen in der Schule und hatten viele Lehrer, die uns oft gesagt haben, dass wir leise sein sollen. Genau. Wir haben auch noch Kontakt zu anderen Leuten, äh, das in unserer Klasse waren. Wir haben noch einen Kontakt, ya. Zu anderen Leuten. Leuten di sininya. Ya, berarti Oh, die. B. Oke. Nomor 6. Vielleicht kommt Laura, die ich immer noch oft treffe, auf mit zum Konzert. Oke, sekarang bagian D. Yang yang D apa yang E, Bro? Eh, yang E ya? Atau yang D? Yang D juga saya minta tadi. Oh, Yang yang D, E. yang D kelompat sih, Bro, kalau gitu. Oh, udah yang E kamu udah. Oke, silakan. Yang E, ich mach meine Nachbarn sehr gern, äh, die die ich gut kenne. Oke, ich mag meine Nachbarn sehr gern. Apa yang jadi relatifnya? Nachbarn. Nachbarn di sini adalah plural toh. Di sini adalah ich kenne sie gut.
berarti akusatif ya. Die gut kennen ya. Nomor cuy. Der Schauspieler won im dritten Stock. Äh, dem ich ihn gestern im Theater gesehen habe. Dem atau den? Oh, den. Den. Der Schauspieler. Aktor itu tinggal di lantai 3. Ich habe ihn. Ini tuh kemana maksudnya? Kepada Schauspieler. Saya melihatnya kemarin di teater. Berarti yang sama apa? Oh, maskulin si Schauspieler. Tapi karena di sini dia jadi akusatif, maka der Schauspieler, koma, den ich gestern im Theater gesehen habe, koma, won im dritten Stock. Oke? Sip? Oke. Nomor 3 ya. Ah, sip. Hmm, die Kinder, die Kinder sehe ich jeden Morgen. Mm-mm. Äh, die laufen immer, dia immer Cumbus laufen. Die Kinder, koma, die immer Laufen, koma, saya jeden Morgan. Usahakan untuk membuat anak kalipatnya after kata yang mau kita narasikan. Oke? Oh, oke, Ron. Oke. Nomor 4. Der Student heißt Louis. Dan aus Argentinien kommen. Den atau der? Oh, Di kalimat kedua dia sebagai apa? Nominatif atau akusatif? Lihat posisinya. nominatif, Ron. Berarti Oh, ya, der berarti. der. Der Student, der aus Argentinien kommt, koma, heißt Louis. Nomor 5. Mona won im zweiten Stock. Äh, Ob Mona die mir ein tolles Buch zum Geburtstag gesehen hat, Hmm, won im zweiten Stock. Good. Itu maksud saya ya. Oke. Sekarang bagian D, relatif pronomennya kita kerjakan sama-sama. Auf dem Bild sieht man, sorry. Auf dem Bild sieht man einen Mann, koma, pung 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 ein Bild malt. Maksudnya apa nih? Kira-kira Hmm. di gambar tersebut orang melihat seorang pria yang menggambar sebuah gambar. Kira-kira apa? Der, di, atau den, atau di, atau das? Den, Der. Kenapa der? Kan dia sebagai orang toh di situ sebagai yang melakukan aktivitas menggambar. Ya, kecuali dia yang digambar. Oke? Di kalimat kedua, kita lihat konteks kalimat keduanya juga ya. Oke, yang kedua. Eine Frau steht vor einem Bild. Pung, pung, pung. Sie vielleicht kaufen möchte. Berarti kira-kira apa yang hmm, relasi di sini? yang item build-nya. Good. Berarti artikelnya jadi apa di sini? Hmm, Den. Pas. Oh iya, Oke. das. Iya, iya. Build itu kan netral. Oke. Kenapa di sini jadi 6? Karena pakai for datif. Ya, jadi kawan-kawan juga mulai untuk belajar mengidentifikasi kasus ya. Udah A2 soalnya ya. Oke. Nomor 3. Hinter den Mann, di belakang orang itu, sind Bilder an der Wand. Pung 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 alle gleich aussehen.
Das is ya. Apa yang kira-kira relatifnya di sini? Hmm, Builder. builder. Builder berarti dia. Maksudnya apa sih ini? Di belakang pria itu adalah gambar-gambar di atas dinding yang orang langsung lihat. Langsung lihat apa? Gambar. Gambarnya kan da plural toh. Plural dalam bentuk akusatif udah pasti langsung di ya. Nomor 4. Auf allen Bildern sind Linien. Pung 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 von links unten nach rechts oben gehen. Kira-kira apa? I. Di genau ya, tapi dia sebagai nominatif atau akusatif. Nominatif. Genau. Nomor 5. Der Mann, Komma, Pung Pung Pung, die Frau wahrscheinlich etwas gefragt hat, erklärt etwas. Den. Die Frau wahrscheinlich hat etwas gefragt. Dia apa? Den. Den ya. Pria yang tiba-tiba ditanyain oleh perempuan itu menjelaskan sesuatu. Nomor terakhir, Hmm, di. iya udah jelas kalau plural itu paling gampang ya. Oke, so segitu tentang relatif pronomen. Ada yang mau ditanyakan? Bren, Adrian? Saya cukup, Kak. Oke, Adrian? Males kelar? Oke, nanti Adrian lihat lagi ya. Oke, nah sebenarnya nanti kita akan bahas apa sih di dalam materi ini? Biasanya karena tentang pertunjukan, pasti akan kita tanya nih di bagian 9A kita lihat ya. Oh, apa sih nama penyanyinya? Wie heißt die Sängerin? Oder der Sänger kalau untuk cowok. Wer ist Schauspielerin? Who is the actress? Atau kalau cowok, der Schauspieler ya. Wie heißt die Sportlerin? Sportlerin artinya adalah olahragawan. Ya, untuk cewek, sportler udah cewek, cewek, cowok ya. Wie heißt das Bild? Nah, nanti kawan-kawan bisa menggunakan si yang namanya relatif pronomen itu. Wie heißt die Sängerin? Die ich gestern gesehen habe. Yang kemarin saya telah lihat. Oke. Atau wie heißt die Sportlerin? Die im Fußballpark spielt. Yang bermain di lapangan football. Gitu ya. Jadi seperti itulah kawan-kawan penggunaannya ya. Nah, lalu sekarang selanjutnya adalah materi tinggal tentang bacaan ya. Malerai Gesten und heute. Apa sih artinya Malerai Gesten und heute? Pelukis zaman dulu dan sekarang. Saya kayaknya tidak akan kasih lebih banyak tentang apa namanya eh bacaan karena di sini bacaan udah banyak banget. Kawan-kawan tinggal baca aja ya. Dan saya akan cuma jelaskan di sini adalah tentang Bildbeschreibung. Oke. Nah, kalau kawan-kawan lihat gitu ya, sehen Sie die Bilder hier unten? Kira-kira gambar apa yang kamu suka? Nah, ketika kamu mau menyatakan, oh gambar ini saya suka dan lain sebagainya, kamu bisa menjelaskan tentang menggunakan adjektif ini, ya. Oh, misalnya das Bild von Albert Dürer mit Themenfeldhase ist schön atau bunt atau lustig dan lain sebagainya. Atau die Bilder von Franz Marc finde ich kreatif. Atau kalau misalnya nggak tertarik ya uninteresan dan lain sebagainya. Atau Tauhande Kuh,
Das ist ja das Bild von Lumit-Kühle, sieht realistis atau abstrak dan lain sebagainya. Diese Redemittel atau penggunaan ungkapan ini bisa kamu gunakan untuk menggambarkan gambar-gambar. Seperti itu ya. Maka di sini temanya adalah Bildbeschreibungen. Jadi menggambarkan gambar tentang apa yang ada di sini. Apa sih untuk menggambarkan gambar itu tersebut? Misalnya, dari siapa gambar itu? Misalnya ini gambarnya dari Albert Dürer. Was zeigt das? Apa sih yang ditunjukkan? Nah, misalnya ya, menggunakan eh kosakata. Erklären Sie, was ist wo? Apa yang di mana gitu ya? Welche Farben sind im Bild? Apa aja yang digunakan farbenya? Was gefällt Ihnen besonders nicht gut atau besonders gut? Was fällt Ihnen auf? Dan lain sebagainya. Contoh misalnya adalah nomor 1. Auf dem Bild mit dem Titel Wildschweine. Wildschweine itu artinya babi liar ya. Von Franz Marc sieht man zwei Wildschweine. Orang melihat dua babi liar. Saya nggak tahu, saya nggak ngelihat dua. Tapi di sini katanya orang lihat dua. Oke? Die Tiere sind in der Mitte und liegen vielleicht schlafen. Ya, ini menceritakan isinya. Die Köpfe sind rechts, einer oben rechts in der Ecke. Die Füße sind unten in der Mitte gitu. Atau misalnya ada kata lagi nih. Unter auf dem Bild sind Blätter und Blumen. Oh, Blätter und Blumen itu apa nih? Artinya adalah daun-daun dan bunga-bunga. Kira-kira gambar nomor berapa tuh gitu ya. Die Tiere haben interessant Farbe. Oh, apa namanya? eh Hewannya punya warna yang menarik. Ein Schwein, oh masih di sini ya. Ein Schwein ist blau, das andere ist rot mit blauen Ohren. Nah, oh ya ini berarti. Das blaue Schwein liegt in der Mitte, das andere dahinter. Im Vordergrund in eine gelbe Blume, dahinter im Vordergrund ist eine grüne Blume. Die Farben auf dem Bild sind dunkel und intensiv. Nah, itulah yang contohnya kawan-kawan bisa gunakan. Oke, kita langsung ke latihan aja ya. Latihannya kawan-kawan lihat, saya ingin kawan-kawan kerjakan. Hmm, mungkin. Oke, ini mah cuman adjektif ya. Kalau adjektif, saya rasa kawan-kawan bisa kerjakan sendiri di rumah. Oke, oke. Saya minta kawan-kawan kerjakan dulu di atas sebelum kita kerjain bagian Hurun. Untuk bagian atas, saya kawan-kawan coba kerjakan di nomor 7A. Oke, 7A dan 7A dulu deh. 7A ini sama dikit saya latihan untuk relatif setze ya. Relatif setze di buku Deutsche Berhallo itu ada di halaman relatif setze. Kawan-kawan punya kan? Ini punya kan ya? Saya pernah sharing sama kawan-kawan. Iya, Bro. Halaman bagian 6.2, saya minta kawan-kawan kerjakan ini nyampur ya. Ada yang apa namanya eh, nominatif, ada yang akusatif. Hubung satu semuanya, hubung dua juga semuanya deh. Itu aja. Oke? Sip? Oke. Silakan dikerjakan. Kalau ada yang agak kurang mengerti, ini 7A cuma bacaan sih. Jadi kawan-kawan tinggal kerjain. Hubung ini satu dan dua, lebih terutama ini supaya saya tahu kawan-kawan paham ya. Oke, 10 menit coba ya. Yuk.
Saya akan coba sharingkan di chat buat kawan-kawan latihan dari kapital 7 sampai kapital 12 biar kawan-kawan bisa latihan ya. Karena besok kan kita adalah review terakhir ya. Nah, kawan-kawan silakan untuk eh, download ya di kolom chat lagi saya sharingkan. Nanti kawan-kawan bisa latihan dari kapitel 6 sampai kapitel 12, rangkuman gramatik dan rangkuman latihannya sedikit banyak. Nah, itu nanti kita akan bahas besok ya. Oke, sekalian review materi untuk besok.
Oke, Bren, sudah. Sean, Ferti? Ya, Bro. Oke, kita mulai dari mana dulu ya? Ini dulu deh, yuk. Yang ngubung satu ya, Bro. Mm-mm. Hmm, Wie findest du den Roman? Eh, Den so good kritiken bekommen hat. Oke, they're so good Der so good kritiken bekommen hat. karena kan dia Roman hat gute kritiken bekom ya gitu. Lalu yang di sini kedua Hmm, Den. dan ya karena di sini ada jelas ada subjeknya Max ya. Nomor B. Er hat ein Auto gekauft. Hmm. Hmm. Das schon 9 Jahre alt ist. Good. Hmm. Ini das. Oh ya, das hat einen Elektromotor ya gitu. Nomor C. Wo hast du den Saal? Eh, mm, there. Den. Den ya. Udah ada pom di sana ya. Lalu Yang bawah baru there. der ya karena apa? Gevalen itu eh op kata benda yang jadi subjek ya, nominatif ya. Dan D, Wie smaken die kekse? Ini di di ich gebacken habe. Lalu nomor D, hmm, di di au ya. Nomor E. das ist der Zug. Das Hmm, yang bawah juga das. das ist der Zug. Sorry. Eh, yang di atas der, Hmm, yang di bawah den. den genau. Nomor F, Er spricht mit den Leuten. Hmm, der den Leuten mit den Leuten. Hati-hati. mit oh Kalau mit den Leuten berarti Leuten ini apa? Maskulin, feminin, netral atau plural? Leuten. Kalau mit Eh, artikelnya den plural. Dari kata oh loite, di loite, kalau plural kan harus pakai den, kata bendanya ditambahin n, ya. oh iya. Oke. F, so Eh, ini berarti di. di, genau, Di juga. good. Nomor G. Kennst du die Frau? Eh, di, di juga. Nine, ini adalah dieser Stream gehört der. Kenapa? Hati-hati ya. Gehört itu orangnya dalam bentuk datif. Nah, Oh iya. feminim dalam bentuk datif adalah der, ya. Der. Oke. Bagian H, Wo sind die Touristen? Hmm, di. hmm, baru tadi saya ceritakan. Oh iya. Eh, eh,
Tapi plural, Pak. Iya, kalau plural apa dalam bentuk datif? Den. Den das Gepäck hier gehört, lalu Eh, di. die heute abreisen. Oke, good. Sekarang hubung dua. Hmm, der Zug, der nach München fährt, steht auf Gleis. Mhm. Nomor B. Die Künstlerin, die das Porträt des Präsidenten gemalt hat, ist sehr berühmt. Good. C. Die Gäste, äh, die Gäste, die, Hmm. sorry. Die Gäste. Der, Den. Apa? Sorry. Di geste. Oh ya tetap di. Karena ini akusatif ya. ya, Eh, sorry. Das Geschäft. Enggak. Ini datif. Datif. Berarti jadinya den. Oke. Die ya, Gäste, den das Essen nicht geschmeckt hat, Komma, beschweren Sie. Ya. beschweren sich. Oke, nomor D. Die Touristen kommen aus Prag. Äh, die ich auf dem Rostplatz getroffen habe, Good. kommen aus, oh ya, kommen aus Prag. Mhm. Lalu der Film, mm, der Film, den ich gestern gesehen habe, war spannend. Mhm. Den Salat, äh, den Salat, den ich vor einer halben Stunde bestellt habe, bring uns der Obst es jetzt. Mhm. Bagian G. Die Leute, äh, die Leute, die ich die Stadt zeigen will, kommen um 17, 16 Uhr an. Oke, good. Oke, terakhir. Bagian 7A sudah? 7A udah. Oke, silahkan. Ada Veringen, Singen, Warten, Mhm. Zeigen, Mhm. Vangen, Mhm. Slaven, Mhm. Bedanken, Mhm. Kaufen. Oke, good. Sekarang silakan. Hmm. Letzten Samstag war ich auf einem Flohmarkt und habe den ganzen Tag dort verbracht. Mhm. Die Verkäufer haben mir vielen Sachen mm, äh, kaufen. Baik. Verkäufer kan penjual. Penjualnya Oh ya, menunjukkan saya beberapa barang. Berarti ke Cai. baik. Ya. Dan Besonders schön fand ich ein kleines Bild. Das habe ich sofort mm, äh, fangen. gekauft. Ya.
Sorry. Pertama, Okay. saya temukan sebuah gambar kecil yang segera saya beli. Karena pakai habe berarti dalam bentuk perfect ya, gekauft. Oke, nomor 2. Gestern war ich auf einem Commission-Konzert. Es hat ganz normal, es hat ganz normal Gesang Es hat ganz normal. Oke, kita lewat dulu. und war super. Aber dann konnte die Sängerin plötzlich nicht mehr mehr. Nih ya. Gestern war ich auf einem Commission-Konzert. Es hat ganz normal angefangen, dimulai dengan normal, und war super. Aber dann konnte ich die Sängerin plötzlich nicht mehr gesungen. Nggak lagi nyanyi ya. Ihre Stimme war einfach weg, suaranya habis. Die Band hat weiter gespielt und das Publikum hat gesungen. Am Ende hat sie die Sängerin bei uns allen Hmm, bedankt. bedangkan genau ya. Oke, nomor 3. Gestern Abend war ich im Auto unterwegs und habe wie immer Radio gehört. Es war kurz vor 8 und ich habe auf die Nachrichten hm, ge, gewor, Wartet. Saya gewartet, sedang menunggu beritanya. Lalu, als es dann 8 Uhr war, ist nicht passiert. Es war einfach nur still. Ich glaube, der Radiosprecher äh, ist schlafen. geschlafen. Oh ya, Oke, geschlafen. oke, sip. Oke, sampai sini ada yang mau ditanyakan, Brand? Nggak ada, bro. Oke, alles klar ya. Oke, Ya, oke. Ini udah di-download udah, bro. latihannya. Oke, silakan dikerjakan. Besok kita kerjakan itu bersama-sama plus review materi dari kapitel 7 sampai 12 untuk tes di hari Sabtu ya. Oke, kalau begitu kita akhiri hari ini. Dankeschön dan Freude. Tschüss, auf Wiedersehen. Thank you, Bren. Danke, Frau.